Apa udang? Hah? Udang. Hah? Ini ada. Tahu apa tempe? Saya rasa mah. Ya. Nah, es teh manis. Iya. Enggak, yang itu nggak pakai, yang bukan es. Apaan sih? Belum campur. Bisa disedot. Sini sendoknya diambil. Makan gak? Masya Allah. Soalnya udah kenyang banget. Udah cepetan sendok. Agak ini udah dikasih makan yang enak biar gemuk badannya. Udah gemuk banget ini. Tuh. Malam kan. Ya, udah mau pengen makan ya. Udah makan deh, udah makan. Udah di sendok. Nah, sendok. Udah, makan deh. Paksa ya. Udah. Paksa. Udah, lanjut dah. Harus biar pura-pura. Ini tenggelam gini ya. No. Udah. Dah. Katanya kagak doyan orang noh. Tuh. Ini yang kagak doyan begini nih modelnya nih. No. Kagak doyan habis. Sedap itu. Jangan pala doang. Tuh, dagingnya habisin. Tuh. Tulangnya apa tulangnya? Hmm? Tulangnya? Tahu. Cuma kagak doyan makan. Nggak doyan makan, ini nasi sampai sebakul ini diadepin semua ke dia tuh. Ya tahu. Lagi masa pertumbuhan. Makan dulu ya. Ya udah dah, selamat makan. Balik. Dah. Banyak di belakang, Mak. Belum. Ini nyendoknya yang keberapa kali? 5. Masya Allah, bener-bener sebakul. Hah? Bener-bener sebakul. Saya mau kagak doyan makan. Kagak doyan. Hari ini pokoknya saya mau kagak mau makan. Ya Allah, kagak makannya gemuk ya? Hah? Kagak makan aja udah kayak domba. Makanya saya mau kagak doyan makan pokoknya harus betul. Paling-paling saya nggak makan sekali. Aduh. Tuh. Ini dia. Masya Allah. Ini habis. Udah habis 3 ginian. Tuh, sambalnya 3, moncor-moncor dah. Pokoknya kalau misalnya kagak makan sama sambal mau aduh, udah semangat pisan ya. Iya. Dan kuliah. Nah, itu pala udah buang, ini ada dagingnya masih tuh. Ntar tenang, tuh, dagingnya habisin. Pokoknya ntar gua habis sama saya. Tuh, tahu habisin ya, tahu nih, tuh. Tuh, tahu masih ada, kerupuk. Udah lah, biar gemuk dah, biar sehat. Masih gue mau coba. Ayam. Ini kerupuk juga nih. Kalau kagak doyan makan mah begini tuh. Nasi gini kan habis. Lah ikan juga bures tuh. Tinggal cepet doang. Begini ya kalau misalnya kagak doyan makan mah.